Postmortem report rok maya kho ple tini thangkai mano na bele? Tini postmortem khainai. Nok baksa seat kaisa de achuk lai thangna seat kothe kothe? Baksa se seat koro general se hwnkhe kothe ya boro. Hwnkhe ta bo poila bo bahai ongno obono manliya phili khobor nung no. Mane poila khai, poila ni khobor khe aro phili bo kiyama se khorok kitingo hinwi saphile gam se tei tereng rok kamayani do ekhe wngjak hinwi. Oh. Bachai thakoro bo khorok kiyama se kitingo hinwi sajak. Hwnkhe aswk serious ongya nai chongkha phili chwngbo. Bo kabai tong phuto nok nungliya na? Kabai tong phugo ba, bo, wngkha matro chwngbo khainai ja. Bo kabai kabaiya. Oh. Kabaiya. Direct aike local jaga se bukung bai se aike kuthuk sai tongo. Mane thwi phaio kabajak ya? Thwi mane thwi bai se bukung bai se kuthuk sai se jing boi khalai tongkha pele. Mokol twi bai de phaija? Mokol twi se siya, mokol twi pha phaija phaiya. Ta mokol twi phaija hai khe nungmani ba? Mokol twi lai. Hai tereno twi je kunu eksa manwi rok machai thalang. Kono sajak ya bele chwng je sasi babu sago. Je baksa se chalaio baio. Wano ma tin chang nai kha ya. Eta last tokha hwnkhe ordai soksenai na toi phainai hin? Toi phainai sajak telengni sajak bele. Nok turuknai oro na nokbo phainai? Chwng nok khai chwng phainai man pili oro baksa chwngbo bini baksa phaimani baksa phainai na. Se bo awaisa chwng phanani khe khlaibai telengni bo hwnwi. Chwngno extra aro 15,000, 15,000 rok ticket khaidi hinwi sago. Open ta rang se kwrwi chwng khe kada pati khe phailai mani. Waisa no last bai baksa phaikhe sa bele hwnkhe ba? Last bai baksa phaina pele aro extra khe ticket nangnai hinwi sago chwngno. Oh, extra se nangnai? Paiting last bai baksa phaina khe extra, hai last toi phaina nangnai bele, last bai baksa. Last toi phaina nangnai, last toi phainani bagwi. O ejang Hyderabad tin doi hinwi ta hinai, bok saijani bagwi phai tongo. Rang. Ai, gam kurung se phailai jalai mani. Ai, gam kurung no hai chaya hamya doi thana ba, baira se thango hwnkhe. Gam kurung no. Gam kurung se bobo. Kono ekta matai tatai rok de manjagwi thangla. Abo haino wng tongo ang bo. Akhol puruk o. Akhol puruk, nokdani akhol puruk ni timi doi. Nogo tai hin nobar kutung hinwi obterok manjai thangna pili. Bo nokdani phai bo ni timi se bo tai tamo khorok kiting, khorok kiting bai lai sajak bo. Nokni phai pugo? Nokni phai bo khorok kiting khe khe bokhor sajak ja. Hwnkhe bithi rok se paide paide bo, bokhor khe masa samani. Chwng bai bo ang baksa se malai phai wngkha. Bokha tongwi tereng de phaikha pele, chwng khe ang baksa naising tongkha pele. Tei orono malai jalai ai. Bo ma se bokhorok samani bithi rok pai hwlja. Tha obono wngkhana. Wngkhai tereng saka bo keka keka mok moi tongo. Bahimba chwngno to khului saya siya pele. Mung saya, mung saya kha obono bokhor kiting mani obono. Obono bini dorijak. Hwnkhe aro bachai sakoro bo wngkha da. Bachai sakoro bo khai o, bo o mani bwkha nai hai khe koroi bo do general tei to hot hai khe. He odai obo hota thuja. Hota thumande bachai sakoro jak. O pele sotni thariya pele. Mane o oro ta, oro ta thwi tei muthu jak ya, oro wngkhai Miya hor o khulai hor bo tongma baksa no sikhe thugo. Bo mairok aswk chamaiya, khorok kiting jak phung. Bok nokni akhol pono bo chaya nangwi thanjak nai. Nokni akhol pono nangja. O gam khe lokhola je. Mahang khe je nokdani akhol phai phano chini o agini, agi rok berai manna phaima bai bai thugo ta mahang khe alada wngja. Hwnkhe takhuk aro bukhurokno khanai mankhana video Tripura Koromsorani Hyderabad thamani lama o train saka bai khe thwikha. Ang je bobai baksa thanai borok bai kok salaikha, obo kono borok ya, O je Video Tripura ni bomani boboi nijor boinjok ni bahajala bata se obo, oino borok ya. Bini je photo rojak, oro ang joto detail bini tongthai chathai borobo boha sobo joto swi rojak do. Hingke topong ang aro waisa sachino, Koromsora Lungga Parani bomani bumung kha Robla Tripura, bopha wngkha Dobla Mohon Tripura. Hingke aro waisa sanai bini bumung, othwini bumung kha Video Tripura, bomani bumung Robla Tripura, bophani bumung Dobla Mohon Tripura, Koromsora Lungga Parani, Hyderabad thamani lamo train sakano bo bukhuk twi bukung twi thwi pur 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 khe kutuk sago ekdom karak ongsai tongkha pong, hingke bini apharok nungoi bok tin jona thalaimani pong nungoi bono bamsai tamo lang tamo lang hinwi kok sungsungni no norom khe roi sai pikha pong bo, hingke aiphuno bo thangwi pikha. Hingke je Hyderabad ni je o Rajahmundry hinwi kaisa train station tongphung oro soikeno akhulkha, oro police tulis phaikha, doctor poktor phai check khaimani thwi baikha kwrwikha, obo hai khe thwio bo. Hingke channel katal hingke ba like, subscribe, share khaidi, channel bai kwrwngwi tongdi, Video Tripura thwimani aro update manna bagwi. Hambai.